Angels Vision News entute tengteng na vek un chibai. Thuthang lak tomte. Xavier Social Service Samiti partner NGO dia lunglutna neite'n enrollment bawl theih. New Delhi telin state khenkhat ah kholum uang deuhdeuh. North Korea in nuclear galvan test na munpi journalist te mitmuh in hihsia. Thuthang a kim zaw in. Paite Numei Pawl PNP Headquarters apan mohpaih thupuan kimu dungzuiin, a paita May ni 15, 2018 a Zi Mawnglian khua a numei naupang kum 2 leh kha 6 a upa kilawmlou taka khoih a omna toh kisai in, mulkimna bei a numei tunga gamtangtu T Nengdothang, kum 56, son of late Thangzathawng of Khominthang, New Lamka pen Paite Numei Pawl in mohpaihna sangpen in mohpaih ua, huchibanga mulkimna bei a huham tak leh hehpihna bei a numei naupang kum chinglou tunga gamtatna pen poisa mahmah uh ahihdan taklang kawmin, huchibanga maingal taka numei tunga tatsiatna pen i gamsung leh khotang ah bei in om nawn kei leh chih a deih thu uh leng mohpaihna thusuah ah taklang uhi. Naupang kilawmlou taka bawlsiatna tungah mohpaihna sangpen in ka mohpaih ua, tuban hichibang thil i gam i nam ah om nawn kei hen chih ka ngetna uh ahi. New Lamka College Road, Tedim Road apan Khominthang Zomi Secretariat kongtan tung ding black topping bawlna pai lel ah Khominthang a electric power substation kiangtan lamlian bawlna zou ta uhi. College Road bawlna toh kisai in lamlian bawlna dia kikoih alcantara tin tamtak vel PT Sports Complex kianga kikoihte a vangkim a kheltat mahmah pawlkhat in ana sawn paih sek tungtang uah PWD in ngaikhawk mahmah uh hi'n news ah thutut hong bawl uhi. Hiai alcantara tin sawnpukna toh kisai in Zamkhanmang, Assistant Engineer PWD Churachandpur Division, Subdivision 1 in a gen dan in, mipi zat ding lamlian bawlna alcantara tin sawnpuk om sek pen ngaikhawk mahmah uh hi'n gen a, tunung a kuaman huchibang thil haihuai leh zumhuai tawpkhawk hih nawnlou dia ngen kawmin, tuabang khel gamtat a gamtang om lai leh a mi mahmah zonkhiak hi ding a, a poimoh leh police kianga report bawl a mansak hi ding uh chi'n gen hi. Election Commission of India leh Chief Electoral Officer Manipur deihna bangin Tuibuang a District Training Centre, DTC Hall ah May ni 30 leh 31, 2018 zinglam dak 11 apanin Churachandpur and Pherzawl District a Assembly Constituency guk ah Booth Level Officer, BLO, Supervisor te leh BLO te'n Cascaded Training Related to the Preparation of Electoral Rolls training nei ding uhi. May ni 30, 2018 zinglam dak 11 in DTC a ground floor ah 56 Thanlon ST leh 60 Singngat ST adin training om ding a, Lamminlal Simte, SDO AERO Thanlon leh Jameson Sehlal Hangsing, SDO AERO Singngat in sinsak ding hi. DTC first floor ah 58 Churachandpur ST te training ding ua, Thangboi Gangte, SDO AERO Churachandpur leh Zangminlen Lupho, SDC AERO Churachandpur in sinsak ding hi. May ni 31, 2018 zingkal dak 11 in DTC Hall a ground floor ah 55th Tipaimukh ST and 57 Henglep ST te training ding ua, Derek Khobung, SDO AERO Vangai leh T Joseph Lhungdim, SDO AERO Henglep in sinsak ding uhi. DTC Hall first floor ah 59 Saikot ST adin training om ding a, James Dozapau Haokip, SDO AERO Tuibuang leh Lalsawng Gangte, SDC AERO Tuibuang in sinsak ding hi. Training hun a kisaipih BLO supervisor te, BLO te, sinsaktu ding te telkim chiat ding leh training hun a BLO te zat ding register SSR 2019 leh election material hawmkhiak hi ding hi'n Siamlal Punia, IAS DC, DEO Churachandpur in thusuah bawl hi. Chief Minister Gi Hackchel Gi Tengbang CMHT kichi scheme thak a Health Coordinator Churachandpur sem ding lakna tuni in Medical Superintendent Office Chamber, District Hospital ah walk-in interview neih in om a, tuni mah in interview result puankhiak in om ngal hi. CMHT a Health Coordinator a sem ding lakna candidate 14 kiangah personal interview bawl hi ua, interview bawltu in Doctor Vumchinpau Tonsing, Medical Superintendent, District Hospital makaih in mi thum pang uhi. Personal interview ah dotna tuamtuam dot ahih nung un, chih chin dia gintak pente Selection Committee in hoihtaka a velchet nung un CMHT Health Coordinator dingin Kim Joyce, BSc Nursing, Doctor of T Lamchin of Hebron Veng, New Lamka telkhia hi a. Amah ahihleh Imphal a Medi Assistant danin final approval leh training dia sawl ngal hi ding a, huai a a paisuak leh Health Coordinator dia lak hi ding hi'n kigen hi. Police apan kiza danin Zimonglian khua a Convention Mission School a Assistant Teacher sem lel T Nengdothang kum 56, son of late Thangzathawng of Khominthang, New Lamka in May ni 15, 2018 nitaklam dak 4 velin Zimonglian khua a naupang kum 2 leh kha 6 vel a upa sual luih hi. Thiltung toh kisai Grace Samnu, MDC and Secretary, Action for Women and Child Advancement leh Nianglian, President, All Tribal Women Union ten May ni 22, 2018 nitaklam dak 4 leh kim velin police ah complain ua, police ten zanhal nitak mahin T Nengdothang mankhia in Tuibuang a Special Judge POCSO mai ah dingsak uhi. Special Judge in May ni 25, 2018 tan police custody a om dingin phalsak a, Women Police Station ten FIR number 252018 WPS Churachandpur, Useless S6 and 10 of POCSO Act 2012 register uhi. Women Police ten tuni mahin rape a om numei naupang pen RIMS Hospital Imphal ah medical forensic examination dingin paipih ua, mat a om T Nengdothang ahihleh court a dinsak ahih nungin court in May ni 25, 2018 tan police custody a om dingin phalsak hi. Kerala Development Department Siamsin Pawlpi SSPP General Headquarters Saina in May ni 26, 2018 zinglam dak 10 apan Lamka College, New Lamka ah Kerala Counselling on Civil Services om ding hi. Pastor M Gosuan, Local Pastor, EBCC College Veng in thumna in hun pan ding a, Thanglalmuan Hauzel, President, SSPP General Headquarter in vaidonna thu gen ding hi. T Rongmuan, IRS in sinsak ding a, Chinghoihkim, Joint Secretary, Kerala Development Department in kipahthu gen in thumna in hun khak ding hi. Program zoh in ALS IAS Coaching Network in June ni 16, 2018 akipan civil servant lunglutte adingin ALS Center tuamtuam ah kha 11 sung Mains cum Prelims MCP IAS coaching neih ding toh kisai admit card hawmkhiak hi ding hi. Young Paite Association, YPA, New Lamka, Singngat leh Imphal Block banah Joint Headquarters Shillong leh Delhi makaite'n hun a bei toh kitonin kum 2018 apan 2021 sunga vaipo ding kitelna pai lel a, May ni 26 leh 27 in YPA Block nih leh Joint Headquarter nih a election neih hi ding hi. May ni 26, 2018 in YPA New Lamka Block Election Commission makaih in YPA New Lamka Block election neih hi ding a, Presiding Officer in K Thangkhogin, Joint Secretary, YPA General Headquarter hi ding hi. Polling Officer in mi li, S Lalkhanlian, Joint Secretary, YPA General Headquarter, L Thangkhochin Ngaihte, Member CEC, YPA General Headquarter, Pumkhosiam, Vice President, YPA, YPA Lamka Block leh T Pumzamang, Secretary, YPA Lamka Block hi ding uhi. May ni 26, 2018 in YPA Joint Headquarters Shillong election neih hi ding a, Observer in V Vungzapau, Treasurer, YPA General Headquarter, Khanpau Ngaihte, Member CEC, YPA General Headquarter leh T Ginthianlal, Secretary, YPA Lamka Block te kuan ding uhi. May ni 26, 2018 in YPA Joint Headquarter Delhi sung election neih hi ding a, Observer in T Khailianthang, President, YPA General Headquarter leh Lianmuanthang Valte, Secretary, YPA General Headquarter kuan ding uhi. May ni 27, 2018 in YPA Imphal Block election neih hi ding a, Observer in Chinngaihpau, Chairman CEC, YPA General Headquarter, V Chinkhenmung, Finance Secretary, YPA General Headquarter, T Thangkhangou, Member CEC leh V Khankhup Guite, Member CEC, YPA General Headquarter kuan ding uhi. 15th Manipur State Level Hmar Martyrs Trophy 2018 Champions Team Friendship Athletic Sporting Team, FAST in tuni sunnung dak 11 in FTI Auditorium Rengkai ah trophy leh dangka lakh 1 a lak uh Pathian kiangah kipahthugenna in lawm uhi. Huai hun ah Chief Guest in M Gouzamang Guite, MDC pang ding chih himahleh a lemtan louh ziakin a lawi Nenem pang a, Guest of Honour, a lawinu Nenem pang a, Guest of Honour in Thanghatling, alias Thangi Sinate, Coordinator Swachh Bharat Mission Pherzawl District, Functional President in H Samson, Social Worker and President HYA Rengkai Branch leh Chief Host in JC Chawngkhualen, Chief of Rengkai pang uhi. Hun zatna ahihleh Roland Lalhmasawn leh Varthenglim in makaih ua, Pastor Zotlangmawi in thumna a hun hongkhia in Mesak Zote, President FAST in vaidawn thugenna nei hi. Reiram Chungnung in finance report a piak khit in Texas Lalrohlun Zote in presentation hun makaih a, khualliante apan thugenna om khit nung in James Lalremruat in kipahthu gen in Reverend Lalsiamthar in thumna a hun khak hi. Champion Trophy lopna in bawng khat, vok khat gou in mipi'n ankuang um khawm uhi. Nitak dak 7 in concert om a, lasiam tuamtuam mi 15 val in la sa uhi. FAST ahihleh 1998 kum a kiphutkhia hi a, Manipur State Level Hmar Martyrs Trophy ah 2013, 14 leh 2017 in final lut mahleh uh champion zoulou in runners up la ua, tukum in champion hihna tang in dangka lakh 1 sang uhi. FAST ahihleh CDSA nuai a affiliated club hi a, Second Division League ah a kimawl lel ban uah tukum a Hmar Martyrs Trophy ah player a zatte uh ahihleh goalkeeper ah Joseph leh Ebenezer hi ua, defender ah Pauginmuan, Emmanuel Intaute, Daniel Hmar, Gogo leh Apam hi uhi. Midfielder ah Peter, Samuel R Hmar, Cornelius L Pudaite, Mayo, Daniel Khongpui leh Bederbar Moyon hi ua, striker ah Gogocha, Lalrintluanga, L Uahau leh Barzon Thanglallawm hi uhi. Coach in Texas L Zote, manager in Rochang leh Ramthianghlim banah physio in Zamlalmuan hi uhi. Global Fund for Sustainable Development Germany in India, Bangalore pansan Xavier Social Service Samiti in Mothers NGO partner tuamtuam toh community development program tuamtuam semkhia ua, Manipur ah leng Mother Partner NGO hongkhia in huai ah phaizang leh singtang gam enkai ding NGO telkhia uhi. Manipur singtang gam ah Mother NGO partner dingin Agape Museum telkhiak ahih toh kitonin tuni sunnung dak 1 in Tuibuang ah Agape Museum ah huai toh kisai in press conference om hi. Press conference om hun Reverend Doctor Lunkhohau Haokip in a thugenna ah Global Fund for Sustainable Development thuhna in India Xavier Social Services Samiti kichi Global Fund India in state leh region tuamtuam ah Mother NGO partner tungtawnin community development program tuamtuam semkhia a, huai ah Manipur singtang bial enkai dia July ni 18, 2015 in Agape Museum telkhiak in om chi a. Germany pansan billionaire mi 10 in mi haksa leh gentheite panpihna dinga sum a muhkhiak zah uh percent Catholic Church of Germany tungtawna thohkhia uh hi'n gen hi. Manipur singtang gam ah partner NGO 100 apan 250 kikal poimoh a, tua dingin kum 3 paisa apan registration bawl leh active NGO te'n June ni 15, 2018 tenin Agape Museum tungtawnin registration ahihkeileh enrollment bawl theih ding hi'n gen hi. Partner NGO hih theihna dingin kum 3 paisa annual investment, Home Ministry a processing fee, chartered account in audit a bawl man leh project bawlna telin thil tuamtuam bawlna dia dangka 65,000 a sen uh ngai ding a. Partner NGO te'n Global Fund India tungtawna sum hongpai chiangin haksa leh gentheite panpihna dia zang ding ua, package system in kum 20 tan funding mu ding ua, a sep hoih dungzui un a kum behlap hi ding uh chi'n gen hi. Huai toh kisai a NGO lunglut te'n thuchian kim zaw Reverend Doctor Lunkhohau Haokip, 9862059465 banah Alex Thangminlun Paite, 7005251700 ah thuzak thei ding uhi. Director leh GST a pawna kei account a hong lut ding. Kei account a kawna hi NGO partner ho chi di hi. Hichi chu Home Ministry in a phal pe, Global Fund India, Global Fund Germany. Hichi na ding a, tulha May 30 ka hi enroll bawl nom deuh sin, kei phone number a i contact di uh, ahihlouhleh amah ta personal hong di uh na. Chuchu leh NGO chu kum 3 hling ding. NGO neilou hon dang paisa 65,000 a nei a leh na. Chuchu NGO chu kei hon arrangement ka hawlpih thei uhi. Chuchu paisa mu phat leh lakh 1, lakh 5, lakh 10 na, lakh 15 chan a agreement ka kibawl ua na. Mi NGO a zap ahi ti ka sei uh na. Chuchu June tarik 15 ka hi, a bawn a bank draft hon MUC a sut tuh thei hi. Khatna chu i sei bang a willingness to work among rural area. More than 1 crore la hi na, na toh de, chu chu 20 lakh ta bang hi na, ama chan ding a ka sem pi uh, paisa pu doh leh NGO nei ho hi na, chu chu ti chu a chom lam pen a kan sel. Kichi. Major General Ashok Kumar, Managing Director, ECHS in tuni zinglam dak 11 leh kim vel in Headquarters Veng a om Ex-Servicemen Contributory Health Scheme, ECHS Polyclinic veh a, committee member banah staff te toh hun zangkhawm hi. Major General in ECHS Polyclinic a veh hun in Brigadier Ajay Kumar, Commandant 27 Sector Assam Rifles tel in officer tuamtuam in zui uhi. Hiai hun a Major General in ECHS Polyclinic mun ding gam piak ding banah building bawlsak leh ambulance piak ding in chiam hi. Headquarter Veng a om ECHS Polyclinic ahihleh Army pension leh innkuante adia kum 2013 a kipan khia hi a, ex-servicemen medical card neite'n a kiatsak theih ban uah damdawi a thawn in la thei ua, huai kia hilou in mun dang a a kietkolna sum tengteng uh leng reimburse bawlsak zel uh a, tutan in primary leh dependent kigawm member 3000 val om hi'n kigen hi. Headquarters Veng a ECHS Polyclinic ah Lieutenant Colonel KN Singh, Officer in Charge etkaina in medicine doctor khat, dental doctor khat, nurse khat, lab technician nih, sweeper khat tel in staff kua om hi'n kigen hi. Vungzahoih President Paite Numei Pawl PNP General Headquarter makaihna in office bearer te'n tuni sun nung in District Hospital a maternity ward a damlou Kimngaihlun kum 20, wife of H Thangzon, son of Mission Veng veh ua, panpihna in dangka 2000 pia uhi. Kimngaihlun ahihleh ni bangzah hiam paita in ovarian cyst sunglam a nai om ziakin hospital a admit hi a, Vungzahoih President in thumsak hi. Paite Numei Pawl in ahihleh Lelte Weekly Magazine saina a Miss Zofa International Contest 2018 a second runners up Rosie Niangbiakmawi, daughter of S Pauchinthang, Vengnuam, New Lamka leng vaidawnna neih ahih hun ah kipahpih a sakna in dangka 1000 ana pe ngei ta uhi. Hiai sumte in a na lei theih ding hiam, zat theihna na zang di ua, Pathian in a, huai chiang in a, Pathian in a damna te hon pia in a, nou a ding in a, Pathian kiang a thumsakna leng hon nei zel di ua, hiai hi hon sansak lou chin a, Paite numei, Paite te, Paite numei tengteng min a sik leh tang a hon pia hi. BJP makaih NDA government kum li chinna tuni sunma dak 11 in Churachandpur District BJP Office, SBI Churachandpur opposite Vengnuam Hiangtam Lamka lawm uhi. Huai hun ah Prafullo Singh District in-charge leng tel a, thugenna a neih banah Churachandpur District BJP sunga Mandal, Mahilas, Youth leh Kisan Morcha apan makaite tel uhi. Hun zatna ahihleh S Rina Devi, Vice President Churachandpur District BJP in makaih a, Liankanglou, President BJP Churachandpur in thugenna a neih banah Thangaton Singh, Secretary Organization BJP Churachandpur in vote of thanks gen in hiai hun zatna zou uhi. BJP makaih kum li chinna hun zatna ah Prafullo Singh District in-charge in thugen in, May ni 26 apan June ni 11, 2018 kikal in kum li chinna lopna in mipite hamphatpih theih ding thil tuamtuam sepkhiak hi ding a, May ni 26 in Prime Minister Narendra Modi in Odisha State sung mun khat ah mipi mai ah thugenna nei in, huai ah NDA solkal in kum li sung a na a sepkhiaksate uh puangkhe ding chi hi. Huai hun toh kituak in BJP National President Amit Shah in May ni 26 sun dak 12 in Delhi a BJP Party Headquarters ah thuthak saite kimuhpih in, BJP in a sepkhiaksa uh leh maban a a sepkhiak lai dingte uh puangkhe ding a, May ni 27, 2018 in district teng a BJP President te'n intellectual 25 kaikhawm in Special Contact Drive, Vishesh Sampark Abhiyan kichi nei ding uhi. May ni 28 apan ni 30, 2018 in intellectual kaihkhawm a omte toh houlimna nei ding ua, a ngaihdan uh leh a muhdante uh dotna a neih ding ban uah state sunga mi poimohte apan suggestion leng lakhawm ding uhi. June ni 1 apan ni 2, 2018 in central leh state in scheme thak a bawlte uh Vidhan Sabha level a puanzak hi ding a, Prime Minister in video conferencing tungtawn in beneficiaries te kihoupih ding hi. June ni 4 leh ni 8 in district headquarters teng ah press conference om ding a, phualpi solkal nasep khiaksate power presentation tungtawn in lahkhiak hi ding hi. June ni 6 apan ni 7, 2018 in Booth Sampark Abhiyan zat hi ding a, June ni 9, 2018 in gamsung siangthouna dingin Swachhata Abhiyan zat hi ding a. June ni 10 in Yuva Morcha te'n motorbike rallies nei ding uhi. Ladies Prayer Fellowship a Secretary Miss Liankhomana apan kiza dan in, kumlui December ni 27 apan 30, 2017 sunga Gilead tlanga nungak camp neih ding a sawm uh lemtanlouhna om ziaka hun chiam omlou a suana omna toh kisai in, hongtung ding August ni 22 apan 25, 2018 in Gilead tlanga numei camp neih hi ding hi'n thu kiza hi. CDSA leh Ropiang Foundation in Lamka Football Ground Hiangtam Lamka Raja Goukhothang Guite Football Memorial 2018 a sai uh paitou zel in, tuni'n kimawlna match nih om nawn hi. Tuni a kimawlna match masa United Chikim Federation leh ABC Saidan kimawl ua, huai ah United Chikim Federation in 4-1 in vualzohna tang uhi. Match kipat nung minute 20 in Surjakanta goal zangin United Chikim Federation in ma kai ua. Minute 27 in Kaiminlen in United Chikim Federation a dinga goal khat khum nawn in half tan in 2-0 in ma kai uhi. Second half kipat nung minute 4 pai pan in Vanlalron in ABC Saidan a dingin goal khat khum a, equalize bawl theihna chance neisak mahleh minute 77 in Lalgungin in goal khat UCF a dinga a khum nawn ziakin ABC Saidan a dingin kisukkim theihna chance tawm deuhdeuh a, hun bei tan a goal kikhum beh zou om dia gintak ahihlouh lai un, injury time ah Lalgungin in UCF a dinga goal khat khum in 4-1 in vualzohna tanpih hi. Match nihna Happy Feet Football Academy leh Sialchal FC kimawl ua, huai ah a bul tung apan nasataka ki attack tuah in goal kikhum zou om pah lou ua, himahleh half kuan minute 32 leh minute 38 ah Sialchal FC apan Daniel Mate leh Mang Joel neih sial in goal khat tuak khum in, half tan in Sialchal FC in 2-0 in ma kai uhi. Second half kipat nung in minute 65 Sialchal FC apan William neih sial in goal khat khum nawn a, minute 67 in Happy Feet Football Academy apan Mungkhanlian in goal khat khum mahleh a dang a khum beh zoh nawnlouh ziak un Sialchal FC in match nih ah point 4 laisuah in amau pool apan knockout lut uhi. Zingchiang in leng match nih om nawn ding a, huai ah match masa Simropia FC leh SAI Recreation Club kimawl ding ua, match nihna Tuiring Youth Organization leh Angels Place FC kimawl ding uhi.